Ah, bâdâ polè. Napa nyamana ghânèka? Terro mellèya ghulâ ghi. Nyamana nè compo' nè cè'-pècè'an ghânèka. Shallu ala Nabi Muhammad. Pon. Sè partama ghellâ' napa? Huruf sin. Suhulatun fil kalami wat tasarrufi. Huruf yang kedua apa? Setelah sin apa? Nun. Nun. Nun ka'dinto ponapa? Nusratun lidh-dhalimi wal mazlumi. Salah satu ciri santrè nèka nusratun, ka'dinto abhânto, lidh-dhalimi, dâ' ka orèng sè zalim, wal mazlumi, bân terro jhughân orèng yang dizalimi. Boh, ma' bisa, Ustaz, jhâ' rèng-orèng zalim ghânèka ma' bisa ètolongana, ma' bisa orèng zalim ghânèka ma' èbhântowa. Pasèra orèng zalim nèka? Orèng misalnya salah satunya nèka senneng la nyala ka orèng laèn, ghi. Bo ta' nemmo bhendherra orèng la nyala lakona ghânèka. Bahasa kasarra ghânèka dhâddhi ola'. Dhâddhi ta' nemmo bhendherra orèng la nyala bâdâna ka orèng laèn nga' ghânèka. Lah nèka kodhu ètolong, kodhu èbhânto, èbhânto kalabân ponapa? Minimal paènga'. Ghi, paènga' tellor napa kantona? Èngghi kan, paènga' bâto napa kantona san-mèsan ghânèka. Mon paènga' pakè lisan ta' bisa kan paènga' tellor. San-mèsan ghânèka entorè sakalè pon. Dhâddhi paènga' manabi bâdâ orèng misalnya ta' apasa, santrè memiliki kewajiban kaangghuy menyampaikan itu. Pas bâdâ santrè, bâdâ orèng misalnya, tapè dhân kaulâ yakin sepanjang jalan nèka manabi pasa'an apasa sadhâjâ sobung. Kèng dhân kaulâ dhâng-kadhâng tapangghi neng è sèttong lorong napon. Biyasana ghânèka, biyasana kan mon abhuka jam 5.30, ghi. 5.30, para' 5.45, ghânèka kan nyamana rèng abhuka. Bâdâ dhâng-kadhâng bâdâ neng è sèttong lorong ghânèka, jam 8 abhuka pon. Bâ, jam 8 abhuka, alhamdulillah. Manabi tapangghi ka ghânèka, ngèrèng paènga'. Ampon, ka'dinto nèka aghi' maso' neng è bulân Ramadan, wajib apasa. Tugassa santrè. Mon bâdâ orèng zalim, bâdâ orèng-orèng sè ta' ngalakonè sè saè, paènga'. Insyaallah kalabân maènga' ka'dinto bhâkal dhâddhi kabhâghusânna ka abâ', tor jhughân bisa ka kabhâghusânna orèng sè paènga'. Manabi ta' bisa maènga', dhân kaulâ tako' maènga' ka'dinto, Ustaz, du'aaghi bhâghus, Pak. Ya Allah, mandhâr ollèya hidayat. Ya Allah, mandhâr ollèya petunjuk. Ya Allah, mandhâr ollèya kasaèyan dâ' ka orèng ghâpanèka. Du'aaghi. Insyaallah ka'dinto termasuk nusratul lil zalim. Nomor dua, nusratun lil mazlum. Tor jhughân abhânto orèng yang dizalimi. Oh, nèka. Orang-orang yang dizalimi. Nèka, nun. Bâdâ tello' orèng ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Tsalatsatul la turaddu da'watuhum." Bâdâ tello' orèng, nalèka tello' orèng ka'dinto adu'a ka Ghustè Allah, maka du'ana ka'dinto ta' bhâkal ètolak sareng Ghustè Allah, bhâkal ètarèma. Sè partama, al-imamul adil, imam sè adil, ka'dinto bhâkal ètarèma du'ana sareng Ghustè Allah, manabi kemudian ongghuwân ongghu adu'a, pas ghânèka termasuk pemimpin yang adil, maka insyaallah du'ana ka'dinto bhâkal mustajab, èkatarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, termasuk orèng sè manabi adu'a ka'dinto ta' bhâkal ètolak du'ana sareng Ghustè Allah, "Was-shaimu hatta yuftira." Èngghi ka'dinto orèng sè apasa hatta yuftira, sampè' abhuka. Dhân kaulâ sareng para ajunan apasa, nalèka apasa kemudian adu'a ka Ghustè Allah, "Ya Allah, Pajero, ya Allah." Misal lagi. Kan du'a kan ta' mo-èmo kan èngghi. "Ya Allah, Pajero, ya Allah, ya Allah. Lakè sè ghântheng, ya Allah. Ya Allah, lakè sè soleh, ya Allah. Ya Allah, lakè sè alim, ya Allah, sè soghi, ya Allah," dan sebagainya misalnya. Para santrè nalèka adu'a nga' ghânèka, kèngèng napa bhunten kèngèng? Dhân kaulâ sareng para ajunan jangan diribetkan persoalan doa kodhu ngangghuy bahasa Arab, bhunten. Tekka pon ngangghuy bahasa Bantal, ta' anapa. Tekka pon ngangghuy bahasa Bârâbâr, ta' anapa. Ta' anapa. Tinggal pon pakè bahasa Madhurâ. Mon jhât bisana pakè Madhurâ, pakè bahasa Madhurâ, pon. Pakè bahasa Madhurâ, insyaallah bhâkal istijabah, dikabulkan sareng Ghustè Allah, nalèka abâ' apasa, hatta yuftira, sampè' abhuka. Nalèka apasa, ghi? Nalèka apasa, du'ana ghânèka mustajab. Mangkana dhâri sakèng mustajab bahkan bahaya daripada kemudian adu'a-adu'a mustajab, napa-napa polè du'ana sè ta' saè, orèng apasa pas èpatèdhung kabbhi, Mas. Kan kompak nalèka powasaan ghânèka, coba, pon. Manabi lastarè sobbhu sara sè telponna mangkèn. Coba, pon, marè sobbhu telpon ghânèka, iyâ bâdâ tong duwâ' sè odi' ghârowa. Laènna ghânèka sobung sakalè, pon sara sè telponna ghânèka, pon. Anapa, po? Waktunya istirahat, Ustaz. Daripada kita berdoa, apalagi kemudian mendengar, apalagi menggibah, membicarakan kejelekan orang lain, kan bângo' tèdhungnga misalnya, èngghi ta' anapa, pon. Tèdhung molaè ghi' lagghu' sampèyan jâgâ jam 4. Bân kita ka kocèng kellar. Mon pasar arè-arèyan tèdung kan sa'po, kan kellar ongghu ghânèka. Bâ kol 4 jâgâ langsung mandi berangkat ka Jangkar ngabuburit. Sebelum ka Jangkar bâdâ nyamana napa? Takjil. Ghi kan bâdâ takjil ghâruwa. Takjil gratis ghâruwa kan. Bânnya' antri ghâruwa ghi. Luar biasa, arè mangkèn ka'emma takjil è ka'anto saè. Saè takjil ghânèka sè gratis-gratis ghâruwa saè. Kèng sènga' jhâ' lako nyarè takjil gratis malolo. Jadi sesekali jhughân nyombhâng kaangghuy nyombhâng takjil. Bân pas rè-sarèyan bân arè nyarè takjil ternyata ta' pernah nyombhâng sakalè. Ghâllu na, 50.000 na, kabelli es ghânèka. Es ghânèka kan règhâna bâdâ sè 5.000, 100.000 kan, 50.000 kan ollè 100 bighi', pon. Pas niyattaghi, "Bismillah, nyombhângnga es ka'dinto ghânjhârânna èbâghi bângaseppo. Ghânjhârânna èbâghi bângaseppo sè pon sobung omor." Bu, aghili ghânjhârânna dâpa', saèngghâna ta' ghun pèra' rè-sarèyan takjil malolo. Alhamdulillah, jâgâ kol 4 dhuhur èlang. Bâ, marè ghânèka terros mangkat, èlang kèya asarra. Dâpa' tiba-tiba magrib loyo ghânèka pon. Bânnya' abi'na ka nasè'. Oh, luar biasa. Ta' kowat menapa sanga' ghânèka, Lè'. Mon pas bân arè nga' ghânèka, pagi tèdung, siang dan sebagainya. Lah, orèng apasa, manabi adu'a, insyaallah du'ana ka'dinto ta' bhâkal ètolak sareng Ghustè Allah, bhâkal istijabah dikabulkan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apasa sè kadhi ponapa? Dan nèka yang jadi pertanyaan. Nèka kan bâdâ ca'-oca'an ghâruwa. Karè asèla ta' pernah sossa. Cakepnya kurang kompak. Karè asèla ta' pernah sossa. Toju' è rangghun nyandher ka perrèng. Alhamdulillah lancara powasa. Tapè pagghun nyatoran orèng. Bâdâ, bâdâ. Adhu, bhendher apowasa, ta' adhâ'âr, ta' ngènom. Tapè ta' apowasa dhâri nyatoran orèng. Bân arè pagghun èsellè' salana orèng, masyaallah. Yu, dânna' yu, èdhik èngghi, Lè', napè? Ngèdhing dhika, bân massa ghâruwa, tatangghâna bulâ ghâruwa. Bhendher massa bânnya', tapè metasi. Dhu teka' metasi jhâ' ta'-menta ka empèyan, kan ghâllu, nah. Adhu, anapa teka' ta' osa tor-catoran ka orèng? Dhâng-kadhâng kan sè jâg-kajâgân ghâruwa. Dhâddhi nemmo bhâi sè along-polong, mangkana hati-hati Ramadan, sè biyasana lè'-sellè' korangè jadwalla ghânèka. Lè'-sellè' ghânèka bahaya, lè'-sellè', wo, nyellè' ghânèka sè laèn kèya. Alhamdulillah, kadhi ponapa tellasan aman pon, siap pon. Tellasan è karè sanapa arè pon? 12 arè. 11 arè pon. Ya Allah, kita harus menangis meninggalkan Ramadan ini. Iya, tiga, sudah tinggal 11 hari. Kalambhi aman pon, bâdâ pon. Lancar, jhâjhân, jhâjhân. Oh. Luar biasa, mulai tanggal 10 Ramadan, Roxy possa' pon. Ma' onèng, Ustaz, èngghi pernah kèya kassa' ghulâ. Èngghi bâri' ghâruwa kassa' sebelum Ramadan ka Roxy, bânnya' entar ka Roxy abâlânjhâ ghânèka. Bâ marè ghânèka Ramadan nyoba jhughân, Ustaz, bâdâ acara, nah. Bâdâ acara nyepper, jhâ' rèng nyamana bâdâ acara kan èman ghulâ nyepper, bânnya' kassa'. Èngghi mellè kalambhi ghânèka, ya Allah, mandhâr ta' buta ka lakèna. Bahkan èngghi kan bâdâ ca'-oca'an ghâruwa nèng è tanèyan lampuna tèra'. Pantun nèka. Jangan lupa cakepnya. Nèng è tanèyan lampuna tèra'. Mon sèyang lampuna matè. Mon tellasan nèka pon para'. Tapè sayang ghi' ta' andi' pèssè. Padahal ta' andi' pèssè, among-mong terros mayu. Arowa tatangghâ marè la mellè kalambhi. Kalambhi yang paling mahal apa, Dek? Tunika. Tunika sekarang berapa harganya? 900.000. Tunika itu. Ada nggak baju yang harganya 12 juta? Ah, baju apa namanya itu? Enten, kalambhi takèr 12 juta, ghânèka napa bâdâ lapisan emmas, ghi? Ghâllu nama takèr, mon sarong onèng ghulâ BHS ghâruwa. BHS sè palèng tèngghi nama, napa nyamana? Signature. Napa è attassa ghânèka polè ca'èpon palèng tèngghi, règhâna ghânèka bâdâ sè 30 juta. Ya Allah, berarti mon ajhâlân ghânèka, tè-ngatè, mon toju' nèng è sangghâr ta' bisa, ten. Dhâddhi kodhu airset nga' nèka ghân sakonè'. Ma' ta' èngghi toju' è sangghâr ongghu, 13 juta nèka. Bâh, mon pèra' sarong atlas, sarong sapir nèka sè ghulâ ghi, bâh, tèka toju' kamma bebas, pon. Kan ta' kèr-pèkkèran, Bu. Mon takèr sarong règhâna 13 juta, ya Allah, pastè on-laon ghânèka. Nyassana, nyassa ghânèka èjemmor, ghi. Dhâddhi èsassa ghânèka on-laon, sè biyasana kan èghurbek mon atlas, ghi. Èngghi kan? Èngghi atlas bâdâ jhughân sè bhâghus, bâdâ jhughân sè bhâghus. Tapè mon sè règhâna 55, kok èghurbek, èghurbek. Èjemmor biyasa, pon. Tapè mon BHS sè règhâna 13 juta ghâruwa, dhâddhi nyassana ka'dinto èpèrèt ghi. Nè'-sakonè' ghâruwa. Mon nyamana larang nga' ghânèka, pon. Jhâ' larang. Marè ghânèka èjemmor, bâ ta' èjemmor bân sarombân ngangghuy perrèng duwâ'ân. Attas bâbâ, bâ tako' sè beddhâ', tako' sè ker-kerra dan sebagainya. Mangkana dhân kaulâ sareng para ajunan ngèrèng palarang. Oh, sopajâ padâ bân BHS ghânèka. Ta' kèra èghurbek, kan. Manabi abâ' larang, larang nèka sè maksod kalabân ponapa? Larang karna abâ' ka'dinto possa' kalabân amal-amal kabhâghusân, larang abâ' kalabân andi' èlmo, larang abâ' kalabân ibadah dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Nomor tello', ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, orèng sè du'ana pastè diijabah sareng Ghustè Allah, èngghi ka'dinto wa da'watul madlumi, du'ana orèng yang dizalimi. Mangkana manabi bâdâ orèng sè èsalaè malolo, sènga' tè-ngatè ka orèng ghânèka. È dhâbu sè laèn Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Iyyaka wa da'watal madlum." Sènga' tè-ngatè bâ'na. Wa da'watal madlum, wa da'watal madlum, tapangghi dâ' ka orèng sè èzalimi pas orèng ghânèka adu'a ka Ghustè Allah. Maka du'ana ka'dinto tembus, du'ana ka'dinto bhâkal diijabah sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ èjhâuwâghinaa dâri orèng al-zalim, orèng yang menzalimi, wal mazlum, tor jhughân orèng yang dizalimi. Amin ya rabbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Pon. Tello'. Kakol sanapa nèka, pon? Ghellâ' kan lèlè ma' pèra' ghi. Ollè sanapa mennit nèka, pon? Napa aotangan, pon? Terrosanna èlanjuttaghi taon dâteng nèka. Ta' ollè otang ghi. Ta' napa otang nèka. Cokop berarti nèka, pon. Shallu ala Nabi Muhammad. Pon, lanjut. Sin, lastarè sin apa? Nun, lastarè nun. Ta. Ta nèka napa sè èmaksod? Ca'èpon beliau Ki Afifuddin Muhajir, ta sè èmaksod nèka tarkudz dzunubi adh-dhahirati wal batinati. Meninggalkan dosa secara zahir ataupun dosa secara batin. Dosa secara zahir nèka napa? Èngghi dhusa sè ètangalè ka abâ'. Ghi ngèco', misalnya, otabâ dhusa-dhusa sè laèn yang tampak oleh mata, maka seharusnya santrè ka'dinto bisa ajhâuwi dhusa-dhusa ka'dinto secara zahir ataupun dosa-dosa secara batin. Napa dosa-dosa secara batin nèka? Manyongkan pangghâliyânna rèng seppona, ghânèka termasuk dosa batin. Dhâddhi, dârâka ka rèng seppo, masakè' atèna, masakè' pangghâliyânna rèng seppona bhennarè, maka ghânèka termasuk orèng sè kemudian ngalakonè dhusa secara batin, secara batin. Atau misalnya, ajâgâ pangghâliyânna ghuruna, ghânèka saè. Ajhâk sampè' kemudian manyongkan pangghâliyânna ghuru. Dhâddhi, ponapa sè dhâddhi kasokanna ghuru ka'dinto, ponapa sè dhâddhi ridhâna ghuru ka'dinto, nèka sè èsarè. Dan kaulâ èmot ka dhâbuna Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, beliau adhâbu, "Itsbatul ilmi bil mudzakarah." Carana èlmo nèka terro cekka'a bil mudzakarah, kalabân diskusi. Mudzakarah nèka manabi artèna saling mengingat. Dhâddhi, antara satu dengan yang lain saling mengingat, maka manabi ka'dinto èlakonè, maka insyaallah èlmo sè èkaollè nèka bhâkal dhâddhi èlmo sè barokah, bhâkal dhâddhi èlmo sè cekka'. Anapa? Karna bil mudzakarah. Dhâddhi enga' ghâruwa. Manabi enga' kan pastè cekka', kan èngghi? Akadhiyâ orèng enga' ka orèng, ghâruwa kan cekka'. Kan bâdâ ca'-oca'an. Kan bâdâ ca'-oca'an ghi, mellè lama' è katoju'anna. Jawabnya kurang kompak. Mellè lama' è katoju'anna. Neng è lorong kakalak dâjâ. Mon enga' ka robâna, atè kerrong kèng èjâ-kajâ. Ada yang kerrong nggak? Gimana sih rasanya kerrong itu? Tersiksa, kan? Huh, jhâ' rèng ngabâs bessè nèka pastè kasanggu orang yang dicintai. Dâri sakèng kerrongnga ghânèka, pon. Mangkana orèng enga' nèka cekka'. Manabi kemudian enga' ka pelajaran bil mudzakarah, maka èlmona insyaallah bhâkal cekka'. Tapè manabi kemudian ajhâr ta' pernah mudzakarah sakalè, maka èlmona ta' kèra cekka', no. Èlmona ta' kèra cekka'. Nomor dua, manabi kemudian ca'èpon Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, sè partama napa? Carana èlmo ka'dinto bisa cekka' kalabân bil mudzakarah. Wa barakatuhu. Kalabân manabi terro andi' èlmo sè barokah bil khidmah. Kalabân khidmah. Napa khidmah nèka? Ngabdi ghellâ', ora bâli ghellâ'. Dhâddhi niyat mondhuk, niyat entar ngabdi bân ngajhi. Manabi abâ' ngabdi, melayani, niyat kaangghuy melayani, maka insyaallah èlmona ka'dinto bhâkal dhâddhi èlmo sè barokah. Sè terakhir, al-manfa'atu, manfa'atul ilm, manfaatta èlmo ka'dinto kalabân ponapa? Biridho syaikhi, kalabân ridhona ghuru. Santrè sè nomer tello' dâri ta' ka'dinto tarkudz dzunubi adh-dhahirati wal batinati, sènga' jâgâ pangghâliyânna ghuru, sènga' jâgâ pangghâliyânna rèng seppona. Insyaallah manabi senneng, serrèng ajhâr ka'dinto kaangghuy bisa ajâgâ pangghâliyânna rèng seppona bân ghuruna, insyaallah èlmona bhâkal dhâddhi èlmo sè barokah, manfaat. Amin ya rabbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. He, ri, re, ri, re, ri, re, ri, re, ri, re. Ra, re, ra, re, ra, re, ra, re, ra, ra, re, ra, ra. He, ri, re, ri, re, ri, re, ri, re, ri, re. Ra, re, ra, re, ra, re, ra, re, ra, ra, re, ra, ra. Anu, nèka masih ta' adil. Nèka è attas nèka sè semangat tahi, pas è bâbâ bâdâ pandhita gheddhâbân. Nèka masih ta' saè, ta' adil nèka. Ngèrèng, manabi è attas pon cè' semangat tahi, bâbâ kodhu semangat jhughân. Dhâddhi noro' ajunan sadhâjâ siap. Siap semangat. Ngèrèng, powasaan nèka. Malem kan pon ghellâ' abi' du pèrèng dhiyân. Nah, ngèrèng pas semangat siap, ghi? Ngèrèng, asareng. Manabi kemudian èangka' tanangnga siap napa bhunten? Nah, coba angka' tanangnga dalam hitungan ketiga, semuanya tangannya diangkat. Satu, dua, tiga. Angka', patèngghi pon. Tinggal ta' osa kèr-pèkkèran nèka sè samping kanan. Siap, ghi? Ngèrèng, asareng. Ke kanan, ke kanan, ka kanan. Ka kanan. Bâdâ ka kanan? Hah? Bâdâ? Bâdâ. Aèng bânnya' nèmpus. Ka kanan nèka maksodda, bânnè ka kanan ghâruwa, ka kanan, ghi, kiri. Kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Dadah. Siap, ghi? Ngèrèng. He, ri, re, ri, re, ri, re, ri, re, ri, re. Ra, re, ra, re, ra, re, ra, re, ra, ra, re, ra, ra. Re, ri, re, ri, re, ri, re, ri, re, ri, re. Ra, re, ra, re, ra, re, ra, re, ra, ra, re, ra, ra. Tombo ati. Tombo ati. Iku limo parkarane. Iku limo parkarane. Kaping pisan maca Qur'an lan ma'nane. Lan ma'nane. Kaping pindho. Kaping pindho. Salat wengi lakonono. Salat wengi lakonono. Kaping tellu wong kang soleh kumpulono. Kaping papat. Kaping papat. Butuh weteng ingkang luwih. Weteng ingkang luwih. Kaping limo dzikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine. Sapa bisa nglakoni? Sapa bisa nglakoni? Mugi-mugi Gusti Allah nyembadani. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Angka' polè. He, ri, re, ri, re, ri, re, ri, re. Ra, re, ra, re, ra, re, ra, re, ra, ra, re, ra, ra. Asareng. He, ri, re, ri, re, ri, re, ri, re, ri, re. Ra, re, ra, re, ra, re, ra, re, ra, ra, re, ra, ra. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhi ponapa bahagia pon? Senneng pon? Ta' serbek. Serbek napa sampèyan? Nah, enten mè' serbek napa, napa, kemudian ca'èpon ca-kanca santrè ghâruwa, ca-kanca dhât-ngodâdhân ghâruwa. Manabi kemudian kita sedang mencintai, maka detuk jantung kita akan berdetak lebih kencang. Ternyata hati kita atau jantung kita bisa berdetak lebih kencang itu karena dua hal. Yang pertama bagi orang yang sedang jatuh cinta, yang kedua bagi orang yang sedang jatuh tempo. Oh, ngetter ongghu ghânèka. Mon bâdâ orèng kerrong sayang, misalnya cinta ka orèng, tapangghi, dek, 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 nga' nèka, dâri sakèng kerrong, dâri sakèng cintana ghânèka. Èngghi padâ kèya mon pas bâdâ sales bank dâteng. Oh, tagihan nèka dâteng pon jatuh tempo nèka. Wah, deg-degan kèya. Deg, deg. Puh, mèkkèrè obâng kalè 5.000. Setoran 100.000 korang nèka. Èngghi padâ duwâ'ân ya, jatuh cinta bân jatuh tempo. Èngghi karè mèlè sampèyan pon. Dhâddhi mèlè sè ka'emma, mèlè jatuh cinta napa jatuh tempo ghânèka. Ta' osa pèlè, napa pon padâ bhâi ghânèka. Padâ bisa membuat jantung kita berdetak lebih kencang. Shallu ala Nabi Muhammad. Pon, lanjut. Berikutnya, sin lastarè, nun lastarè, ta', kemudian lastarè, sè keempat napa? Ro. Napa ro? Dhâbuna beliau, sè maksud kalabân ro è dâlem santri nèka, rahmatun lil alamin. Santri nèka kodhu menjadi rahmat bagi semuanya, bagi semua kalangan. Makanya mana santri ka'dinto harus bisa mampu berbaur dengan siapapun. Jadi kegiatan R2S, R2S ya, R2S kegiatan ka'dinto ini kan melatih diri bagaimana kemudian cara kita bergaul, bagaimana cara kita membaur, bagaimana cara kita bermasyarakat dengan baik. Dhâddhina kemudian rahmatun lil alamin, supaya kita kemudian bisa diterima di semua pihak, diterima oleh kalangan masyarakat dan sebagainya. Masyarakat nèka kan umum. Jadi bâdâ masyarakat yang seperti ini, bâdâ masyarakat yang seperti ini, bâdâ masyarakat yang seperti ini. Maka kita sebagai santri harus memiliki rahmatun lil alamin, punya rasa sayang yang kemudian menyeluruh kepada semua orang. Itulah kemudian menjadi ciri khas santrè. Manabi santrè ka'dinto kodhu lebur ka orèng laèn. Manabi abâ' ngako dhâddhi santrè, maka abâ' ka'dinto kodhu ponapa menyayangi orèng laèn. Irhamu turhamu. Sayangilah, maka engkau akan disayangi. Itu rumus. Dhâng-kadhâng nyo'on sapora manabi bâdâ orèng, dhâng-kadhâng kan aghi-ghighi nga' nèka. "Ya Allah, anapa ya? Dân kaulâ nèka ma' èkabâji'i bân orèng," misalla. Lah nèka jhâ' keburu kemudian menyalahkan orèng laèn. Sesekali mellè kaca sè rajâ, kemudian manjheng è dâ'ân kaca, pas akaca ka sè rajâ ghânèka, pas abâlâ sè neng è dâlem kaca ghânèka. "Enjâ' apa korangnga engko'? Mungkin bâdâ kasala'anna sèngko'." Lah dhâng-kadhâng nga' ghânèka abâ' èarep, abâ' ngarep orèng ka'dinto bhâghus ka abâ', tapè ternyata abâ' ka'dinto ta' bhâghus ka orèng laèn. Abâ' ngarep orèng laèn cinta ka abâ', tapè abâ' ka'dinto ta' cinta ka orèng laèn. Abâ' ngarep èleburi kalabân orèng laèn, tapè ternyata abâ' ka'dinto ta' lebur ka orèng laèn. Maka mulailah dari kita sendiri, lebur ka orèng laèn, insyaallah orèng laèn jhughân bhâkal nyosol lebur ka abâ'. Bhâghus ka orèng laèn, maka orèng laèn ghânèka jhughân bhâkal bhâghus ka abâ'. Irhamu turhamu, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sayanglah maka engkau akan disayangi, maka engkau akan dirahmati, bahkan akan diampuni dosanya sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas bâdâ orèng nèka, "Èngghi, Ustaz, saya sudah sering menyayangi, tapi sayang dia tidak pernah menyayangi saya." Èngghi ghânèka cinta bertepuk sebelah tangan ghânèka. Pangarana ka Jengkara, ternyata ka Kertosari. Pangarana èlamara, dhu ternyata ta' èghendhâ'i. Ya, ta' baik, kawan. Nasè' karak èkakan satengnga. Mellè nangka bâddhi kaèn. Karè pèra' karè kabhunga. Ma' pas dhika bhâreng rèng laèn. Baik napa ta' baik? Soro nemmo. È dimma? Ta' baik ghânèka, Bu, karè rep-arepan ghânèka pas sobung sakalè. Orang yang telah meninggalkan, sènga' kasta, ya. Iyâ, iyâ. Ini. He, orang yang telah pergi meninggalkan, sènga' menyesal. Dhâggi' pas menyesal-menyesal tiba-tiba dâteng. Mangkèn bulâ dhungako rajâ sala dhâtika. Marè aberri' èsto, dhu pas nyangkolè loka. Dhu saporana sè cè' rajâna bulâ dâ' dhika. Dâteng ghun pèra' antara sapora. Wo, èbâles ghânèka, èbâles bân orang yang ditinggalkan ghânèka pas males jhughân. Marè maloka. Asapora ngoca' kasta, dhu cè' ghâmpangnga. Oh, ma' sorak, dimma sorak è tèmor? Oh, ma' jhâu, Lè'. Oh, ajâgâ, ajâgâ. Oh, ghi, ghi, ghi. Ma' hafal, hafal, hafal. Oh, nyangkolè loka, ca'èpon. Asapora cokop, ta' bisa, ta' cokop ghânèka. Saporana alè' dhika cè' tèghâna, atè kadhung sakè', ta' nemmo tambhâna. Laguna ghânèka judulla Dina Bhâkalan. Rotos nèka bânnèna pancèngan. Rotos nèka bânnèna pancèngan. Entar ka mèmbhâ mellè cakalan. Ngantos dhika ta' kèra taonan. Ma' pas tèghâ è dina bhâkalan. Ubur-ubur ikan lele. Ta' mèlo, Lè. Sobung ta' mèlo, ngantos sataonan ternyata èkala' rèng laèn. Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Adi napa sajjhâm nèka, pon? Karè sèttong nèka. Napa taon dâteng sèttong nèka? Kadhi ponapa, Ustaz? Nah, lanjut. Karè sanapa mennit aghi' nèka? Sakonè' aghi', ghi. Ngene, shallu ala Nabi Muhammad. Sè terakhir. Sè terakhir. Ngajhi polè, ngajhi polè. Adhu, ghi' pas ternyata tanya. Bâdâ orèng yang tanya, "Napa ollè sampèyan entar ka pangajiân?" "Ubur-ubur ikan lele." Ya, ta' baik nèka, ten. Dhâddhi sesekali ngajhi, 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 ngajhi. Dhâddhi bâdâ ollèna napa entar ka pangajiân? Oh, santrè, santrè kodhu nga' nèka, ilmu nga' nèka, carana ilmu barokah nga' nèka, carana ilmu manfaat nga' nèka. Lha, ghânèka sè pentèng ollè-ollèna. Èngghi parkara bâdâ ubur-ubur ikan lele, ghânèka bumbuna. Bumbuna. Tapè pas bânnè ghânèka, kan ta' saè entar ka pangajiân, napa ollèna? Ubur-ubur ikan lele kok. Bâsè laèn tadâ' sènga', enten ghânèka pèra' sènga' ghulâ. Jhâ' dhing mon teppa'na ngajhi ghuru materi-materi ghulâ tèdung. Ghâllu, na, ghâllu. Tapè enten, masih semangat sadhâjâ nèka. Semangat ngajhi, semangat mèrengngaghi sadhâjâ. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè terakhir, dhâbuna Ki Afifuddin Muhajir, santrè nèka ya. Napa ya ka'dinto? Yadu ala ghairihim. Ghi jhughân bisa bermakna ka'dinto abhânto orèng laèn, lebur ka orèng laèn. Manabi kemudian bâdâ santrè kemudian ta' lebur ka orèng laèn, dhân ghulâ èmot, dhimèn nèka kebetulan, conto nèka, conto. Dhân ghulâ sebelum mondhuk nèka pon nèng è ghuru madrasana dhân ghulâ èajhâri nga' nèka. "Cong, bâ'na dhâggi' mon molè, pas katemmo ka rèng towana, abhâsa, yâ." Dhâddhi abhâsa. Manabi è Situbondo pon abhâsa molana molaè dhâddhi ghi' kènè'. Tapè manabi nèng è Madhurâ nèka dhâng-kadhâng bâdâ tradisi molaè ghi' kènè' nèka ta' abhâsa. "Cong, abhâsa, yâ." Lah, dhân ghulâ akhirnya kemudian memaksakan diri bagaimana cara kemudian abhâsa ka rèng seppo. Dhâddhi, èolok, misalnya ghi, nalèka èolok, "Èngghi ka'dinto." Berawal dari kata-kata ghânèka, "Èngghi ka'dinto." Lah, dari "Èngghi ka'dinto" kemudian berlanjut. Dhâddhi, nalèka kemudian nèng è pesantren dan sebagainya, kemudian "Èngghi ka'dinto" dipakai di mana-mana. Sandiko dâbu, "Èngghi ka'dinto." Oh, cè' saèna ghânèka, "Èngghi, èngghi ka'dinto." Dhâddhi, daripada kemudian ternyata ka rèng seppo manabi kemudian èolok, "Èngghi ka'dinto." Pas ajâwâb langsung dâteng, "Cong, bâ'na bâdâ dimma, Cong? Dhika bâdâ ka'emma, Cong? Kanto, kanto, kanto." "Èngghi ka'dinto." Kèra-kèra ajunan senneng napa bhunten manabi ngaghungè pottra sè nga' ghânèka? Ta' nyangsara, ghuru. Nalèka èolok bâdâ. Tapè mon pas ternyata sabhâligghâ, èolok ta' ngèdingngaghi. Ma' ta' ngèding, ma' ngèdingngaghi na' ajâ rèng èmo' mabar. Oh, lagi war. Open war ini, Bu, ta' bisa, èntè' kadâ' nèka. Cong, gas tadâ' mellèyaghi ra, Cong. War, war. Nèka ghulâ neggu' tank. Ma' onèng, kèya maèn kèya. Kèya onèng. Dhâddhi marè ka'dinto mon, anu, mabar ngèrèng. Kèng jhâ' mabar ka'dinto, jhâ'. Dhâggi' pas è ka'dinto berapa ID-nya? Dhâggi' apa nèkèrèm bi' ghulâ. Ah, dân ghulâ Rul Mage. Sis. Oh, nèng iyâ, Ustaz. Mangkèn-mangkèn, Bang. Assalamualaikum. Ètangal, Ustaz. Ah, main Mobile Legend, Ustaz. Nah, karembhâk Mobile Legend sareng ca-kancana Mar Nurani nèka. Èngghi sasakalè, ca'èpon kèyaè nèka, kemarin sebelum Ramadan bâdâ konten nèng è Bening kassa'. Akhirnya menyampaikan ke beliau, "Mohon maaf, Kiai, ini sebagaimana dawuh ajunan untuk menyampaikan pesan-pesan kepada para pemuda." Lalu beliau, salah satu pesannya, dalam pesan beliau ka'dinto menyamakan pemuda yang saat ini sedang main game. Orèng nèka manabi main game, jhâ' dhâng-kadhâng ta' bisa èganggu. Karena ghânèka akan merasa cemas, kadhi ponapa carana sè kèra ta' matèya. Bu, mon pas matè ghânèka, pas ternyata ollè kaju, bu, ca'-koca'è bân kancana ghânèka. Kan èngghi mon pas ollè kaju ghâruwa, ollè pèra', bu, ca'-koca'è ghânèka. Mangkana kodhu semangat, kadhi ponapa carana sopajâ amain game ta' matè. Lah, ca'èpon beliau, bagaimana seharusnya seandainya kemudian para pemuda sè amain game ghânèka cemas jhughân nalèka kemudian ta' abhâjâng, cemas jhughân nalèka kemudian ta' ngalakonè amal kabaikan, cemas jhughân nalèka kemudian ta' apasa. Insyaallah manabi ka'dinto bâdâ nèng è abâ'. Dhâddhi abâ' manabi ta' apasa, ya Allah, bârâmma abâ'. Kemudian bâdâ kemudian ta' abhâjâng, pas ternyata kemudian cemas jhughân, "Ya Allah, abdhina ka'dinto ta' abhâjâng, bârâmma kemudian abâ' dhusa ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena abâ' ta' ibadah, karena abâ' ka'dinto dan sebagainya." Seandainya kecemasan-kecemasan di dalam game, ca'èpon beliau, yang sering dilakukan oleh para pemuda, tapi juga dilakukan dalam kehidupan sehari-hari, dalam amal kebaikan yang lain, maka insyaallah ka'dinto bhâkal dhâddhi motivasi. Artinya, non, beliau tidak menafikan na'-kana' ngodâ ka'dinto bisa main game, kèng onèng bâkto. Mon pas ternyata 26 jam main game, nah, ghânèka sè ta' saè. Silahkan, waktunya bermain, bermain, tapi waktunya kemudian ngaji, ngaji. Waktuna ajhâr, ajhâr. Waktunya bersama keluarga, bersama keluarga. Jadi, sesekali kadhâng-kadhâng ka'dinto bisa dhâddhi motivasi, tapi kadhâng-kadhâng ka'dinto bisa dhâddhi panyakè'. Tergantung bagaimana kita menggunakannya. HP nèka kan padâ leddhing, kan? Leddhing bagi ibu-ibu luar biasa. Bisa ngerra' bhâbâng, bisa ngerra' cabbhi, bisa ngerra' tempe, tahu, dan semacamnya. Tapi kemudian leddhing yang kui bagi orang yang menyalahgunakan bisa jadi untuk menusuk orang lain. Maka tinggal bagaimana cerdas kita bermain medsos. Tadi disampaikan oleh ketua, apa, pengurus pusat Iksas, dan kaulâ jhughân saèstona pengurus jhughân. Nèng pusat Iksas, kèng bagian bâbâ-bâbâ. Bâbâ-bâbâ napa, kurang ki, anggota. Jadi beliau, Ustadz Rosi tadi juga sudah menyampaikan, mari kita cerdas, gunakan media sosial dengan baik, sebarkan ilmu-ilmu dan sebagainya. Manabi Sokaraja dhibi' iki, nèka bâdâ nèng Ma'had Ali. È kassa' jhughân bânnya' bân arè bânnya' konten-konten bagus. Kita bisa share. Nèka sekaligus bantu follow, istilahnya begitu. Jadi, dhâng-kadhâng mangkèn sedekah nèka ta' mo'-èmo', ton. Tinggal mokka' HP, follow, share, komen, ghânèka sedekah. Jadi, dhâng-kadhâng sedekah kan ta' wet-ruwet. Share, follow, ghânèka termasuk dari sedekah. Jadi, Ma'had Ali punya konten. Bahkan kemarin ada konten tentang Nuzulul Quran, konten tentang Lailatul Qadar. Nèka lagghuna malem, sadu malem nèka kalaupun maso' ka tangghâl 20, tangghâl 21. Ngèrèng kita berburu malam Lailatul Qadar. Kira-kira malem napa? Bâdâ sè adhâbu Lailatul Qadar ka'dinto ghânjil. Ghi ghânjil. Bâdâ sè adhâbu pèttong arè terakhir, ghi ghânèka pon sarè. Bâdâ sè adhâbu tello arè, tello malem terakhir, ghânèka pon sarè. Sè palèng penting mangkana akhirnya kemudian dâri tangghâl 21, atau tangghâl 20 ghânèka pon. Bân malem akhirnya kemudian bânnya' acara-acara iktikaf nèng masjid dalam rangka berburu Lailatul Qadar. Ca'èpon manabi dhân kaulâ sareng para ajunan èrajhekkè'è, tapangghi ka Lailatul Qadar. Ghânèka pon cokop dhâddhi bekkalla abâ' kaangghuy bisa ajâgâ è dâlem kabhâghusân-kabhâghusân selama sataon bhenteng, dâpa' polè ka bulân Ramadan. Malar moghâ èrajhekkè'è tapangghi ka Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. لكل العاشقين حبيب، وأنا حبيبي حبيبي محمد. لكل العاشقين حبيب, bagi setiap orang yang rindu pasti dia punya seorang kekasih. Orang yang mengaku rindu pasti ada yang dirindukan. Manabi bâdâ orèng kerrong tapè sobung sè èkakerrongè ghânèka nyamana cinta bertepuk sebelah tangan. Èngghi akhirnya ada pepatah mengatakan ikan hiu, ikan kakap. Eh, ternyata ikan tenggiri. Kadung rindu, kadung berharap. Eh, ternyata ditinggal pergi. Sakit enggak? Sakitnya di mana? Kenapa kok ditinggal pergi? Ternyata tang kanca ghânèka ajawab, naik sepeda ke Banyuwangi, beli tahu ke Sumber Jambe. Kita sudah saling menyayangi, tapi tak dapat restu dari babe. Tak baik, kawan. Shallu ala Nabi Muhammad. Oleh karena itu, maka jangan pernah kita berharap kepada manusia, karena akhirnya pasti kecewa. Tapi berharaplah kepada Allah dan Rasulullah, maka insya Allah akhirnya akan bahagia. Pabânnya' adzikir ka Ghustè Allah, pabânnya' sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, insya Allah bhâkal èparèngè jhâlân sè saè, kabhunga'an dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Likullil asyiqina habibun, wa ana habibi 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 Muhammad. Huwa Ahmadun wa Muhammad. Qalbi Muhammad. Bihadyihi nata'abbad. Qalbi Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi. Ma tayru nahwa gharrad, ma tayru nahwa gharrad. Huwa Ahmadun wa Muhammad, bihadyihi nata'abbad. Ya Rabbi shalli alaihi, ma tayru nahwa gharrad. Huwa Ahmadun wa Muhammad, bihadyihi nata'abbad. Ya Rabbi shalli alaihi, ma tayru nahwa gharrad. Wa huwan nabiyyul mahi. Qalbi Muhammad. Al-wajhu kal misbahi. Qalbi Muhammad. Mahadh dhalama wa nada. Nada li kulli falahi, nada li kulli falahi. Huwa Ahmadun wa Muhammad, bihadyihi nata'abbad. Ya Rabbi shalli alaihi, ma tayru nahwa gharrad. Huwa Ahmadun wa Muhammad, bihadyihi nata'abbad. Ya Rabbi shalli alaihi, ma tayru nahwa gharrad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا، ربنا ya Allah, آتنا parèngè abdhina في الدنيا حسنة, neng è dhunnya hasanah, parèngè kabhâghusân. وفي الآخرة ya Allah, في الآخرة neng akhèrat hasanah, parèngè abdhina kabhâghusân. وقنا عذاب النار, ya Allah, jhâuwaghi abdhina عذاب النار, dhâri sèksa apoy naraka. Manabi neng è dhunnya ampon ngallè kabhâghusân, neng è akhèrat ngallè kabhâghusân, kemudian èjhâuwaghi dhâri sèksa apoy naraka, malar moghâ èrejhekkèna kabhunga'an ka'dinto, apolong sareng Ghustè Kanjeng Nabi neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Para hadirin, tan-tarètan sè sami molja, alhamdulillah, ka'dinto ampon sajjhâm. Nyo'on sapora cangkolang pamator atas sadhâjâ ponapa sè bisa èsampèyaghi, kong-langkong dâ' ka para masyayikh, para ru-ghuru kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ nyo'on sapora cangkolang, tor jhughân mator sakalangkong atas sadhâjâ perhatianèpon, malar samoghâ bisa tambâ'ân ilmu, bisa dhâddhi tambâ'ân ilmu kong-langkong dâ' ka Al-Fakir, dhân kaulâ dhibi', tor jhughân dâ' ka para ajunan sadhâjâ, malar moghâ dhâddhi ilmu barokah manfaat sadhâjâna. Akhirnya dari bhâdhân kaulâ, insyaallah sampai jumpa di lain kesempatan. Dari bhâdhân kaulâ, al-afwa minkum. Allahumma hdina siratal mustaqim. Kalau tuan beli pepaya, jangan lupa belikan satu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.